Mae'r Ysgol Gelf yn cynnig cyfle i astudio celfyddyd gain a hanes celf mewn amgylchedd a fydd yn tanio dy feddwl ac yn rhoi boddhad personol i ti. Eich prifysgol chi yw hi, hawliwch y mwyaf ohoni. Yn ogystal â'i stiwdios, gweithdai print, ystafelloedd tywyll, orielau ac ystafelloedd Mac, mae'r ysgol hefyd yn arddangos ei chasgliad pwysig o archifau celfyddyd gain ac addurniadol. Mae tref Prifysgol Prydferth Aberystwyth yn gartref i 9,000 o fyfyrwyr, gyda dros 200 o glybiau a chymdeithasau i ddewis o'i plith. Mae yma fwy na digon i chdi ddannu. Drwy gydol y flwyddyn, mae'r dref fywiog a byrlymog yma'n llawn myfyrwyr o bob cwr o'r byd, a thwristiaid yn mwynhau atyniadau Aberystwyth. Mae hyn yn creu ymdeimlad gosmopolitaidd iawn o fewn dref glan môr Gymraeg. Cei gyfla yma i gyfuno astudiaethau celf ymarferol, hanesyddol a chirodurol. Mae'r sianeli arbenigol yn cynnwys darlunio a ffeintio, darlunio llyfrau, ffotograffiaeth, printwaith, gwaith amlgyfrwng, goswodaethau celf digidol, fideo a sain, yn ogystal ag addysg alwedigaethol ymarferol mewn hanes celf. Trwy nabod cyn-fyfyrwyr yr adran, dwi'n gwybod bod pob un wedi llwyddo yn y byd celf. Mae'r gymysgedd o'r ochr greadigol a'r ochr damcaniaethol wedi fy mharatoi ar gyfer y niferoedd o swyddi sydd yn gofyn am ymgeisydd creadigol. Rydw i yn gyffrous iawn i ddechrau fy swydd fel dilynydd.